אונז האלט מיר דא פרק ג'. איז די נעכטנדיגע scene איז געווען mostly אין די פעלד, מ'האט געזען די dialogue צווישן די אלע מענטשן וואס איז געווען, בעיקר בועז'ס התנהגות מיט רות. לאמיר אנהייבן פרק ג'. so דאס האב איך געזאגט, ס'איז אלץ אפגעהאקטע scenes בעצם איינס פונעם צווייטן. scene one איז געווען אויפן וועג, scene two איז געווען אין די פעלד. די דריטע סצענע, ווען די סצענע וועט זיך עפענען וועלן מיר זען, איז די גורן. לאמיר זען. ותאמר לה נעמי, so לאמיר צוריק גיין א פסוק, ותדבק בנערות בועז ללקט עד כלות קציר השעורים, וקציר החיטים, דאס איז בערך פון פסח ביז שבועות, ותשב את חמותה, so זי איז דארט געווען דורכאויס די גאנצע קציר, און זי האט זיך געדרייט מיט די מיידלעך, און די קציר בעצם האט זיך געענדיגט. איך בין מסופק צו מען זאל ערשט ליינען די גאנצע פרק און נאכדעם stop ן, אדער, okay, ערשט לאמיר ליינען אפאר פסוקים זעהן בכלל וואס מען גייט דא זעהן, און נאכדעם, ותאמר לה נעמי חמותה. so אונז גיימיר לערנען אפאר פסוקים, און נאכדעם גיימיר צוריק קומען און נאכאמאל זעהן. ותאמר לה נעמי חמותה האט איר נעמי איר שוויגער געזאגט, בתי, הלא אבקש לך מנוח אשר ייטב לך. איך וויל, איך זוך דיך, I'm looking out for you, איך וויל זאלסט האבן מנוחה. איך וויל זאלסט, זאל דיך זיין גוט. יא, מען קען צוריק גיין צו די ערשטע פרק וואס זי האט געזאגט פאר ערפה מיט רות אויפן וועג האט זי געזאגט, יתן השם לכם ומצאנו מנוחה אשה בית אישה. איז די מנוחה בעצם וואס פשטות ווי מען וואלט expected, רות האט לכאורה מוותר געווען אויף דעם, און יא רות ביים קומען אלס א גיורת אן קיין גרויסע future אין שידוכים, איז זעט אויס זי האט מוותר געווען, אבער נעמי דא דאגה'ט פאר רות אז זי זאל זאל טרעפן א מנוח. פרנסה basically. ניין. א מנוח. וואס איז א מאן א מנוח? ניין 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 ניין, ס'איז נישט נאר פרנסה, ס'איז אלעס. וואס איז די גאנצע מעשה דא מיט די חיטים מיט די גאנצע זאך? זי האט געדארפט עסן. דאס איז א technical זאך, אבער נישט די מנוח רעדט מען דא פון. עסן איז דא, יעצט דארף מען נישט קיין עסן. יעצט דאגה'ט נעמי, נעמי וואס איז מה לי מאוד מכם, נעמי וואס בעצם האט אויפגעגעבן אויף איר לעבן, זוכט יעצט צו מאכן א future כאטש פאר רות. אונז גייען מיר אביסל מער מעיין זיין אין דעם, אבער לאמיר גיין. ועתה, הלא בועז מודעתנו, בועז איז דאך אונזער באקאנטער אשר ישש נערותיו, וואס טוט זיך דרייען מיט זיינע מיידלעך, הנה הוא זורה את הגורן השעורים הלילה. ער גייט זורה זיין, די ווינט שאוולען, יא, מען ווארפט ארויף און די ווינט נעמט עס אוועק, יעדער קען עס, א מלאכה נאכן שבת, איז איז ער טוט די מלאכה אין ארץ ישראל אין די צייט, אין די season איז די ווינט בלאזט פארנאכטס, איז דעמאלטס וועגן דעם איז איז די מלאכה טוט מען פארנאכטס און נאכדעם גייט ער שלאפן דארט, האט ער זיך געבויט א קליינע סוכה'לע מסתם, און אין די פעלד איז ער געשלאפן ביינאכט. ורחצת, זאלסט דיך אפוואשן, וסכת, זאלסט דיך אנשמירן מיט oils און perfumes, ושמת שמלותיך עליך, טו דיך אן שיינע קליידער, וירדת הגורן, און זאלסט אראפגיין צום גורן, אל תודעי לאיש עד כלותו לאכול ולשתות. מאך זיכער קיינער זעט דיך נישט ביז נאך ער ענדיגט עסן און טרינקן, טרינקן פארשטייט זיך יענע צייטן רעדט מען פון בדרך כלל וויין, אין די קאנטעקסט פון עסן און טרינקן, מען רעדט נישט פון סתם מענטשן, בעצם טרינקן מיינט נארמאל וויין, so נאך ער עסט און ער טרינקט וועט זיין בסדר, ביז דעמאלטס זאלסטו, קיינער זאל דיך נישט זען, ויהי בשכבו, נאכדעם וועט ער גיין שלאפן, וידעת את המקום אשר ישכב שם, ס'איז דאך טונקל, ס'איז ביינאכט, און ס'איז נישטא קיין lights, איז ממילא דארפסטו פארדעם you have to make out, דארפסט זיין careful צו זען פונקטליך, ס'איז דאך גרויסע פעלדער, זע פונקטליך ווי ער גייט ווי ער גייט שלאפן, ובאת, עסט קומען, וגלית מרגלותיו, עסט אנטדעקן זיין פיס, ושכבת, און עסט גיין שלאפן, און עסט דיך אראפלייגן, והוא יגיד לך את אשר תעשון. און ער וועט דיך שוין זאגן וואס צו טון. okay, יעצט לאמיר rewind ן א מינוט. וואס איז נעמי'ס פלאן? וואס וואס איז די וואס איז די וואס איז די agenda? וואס איז די objective? וואס ווילסטו? וואס וויל ער און וואס ווילסטו? וואס ווילסטו דא? סאו וואס איז דאס? א שאו? ניין ניין זאג וואס ס'איז. וואס איז עס? ס'איז א ביזנעס מיטינג? דאך איז נישט דא קיין נביאות. וואס וויל נעמי דא? וואס וויל זי? און וואס וואס? וואס וועט געשען? זאג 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 זאג. וואס מיינט זיין די גואל? זאג נישט קיין טון די מצוה דא. זאג מיר וואס? ווען? אין א וואך? אין א חודש? אין א יאר? יעצט אויפן פלאץ? אה okay, so דו זאגסט איין זאך ער זאגט עפעס אנדערש. okay, so וואס איך מיין איז אזוי, איך מיין מען דארף, ס'איז דא דא descriptions, ס'איז פשט אזוי, ערשטנס איך וויל סתם זאגן וועגן די גאנצע פרק, און באמת איז די גאנצע פרק מצד אלע players וואס זענען דא involved, meaning רות, בועז און נעמי, איז דא א מורא'דיגע זאך, ס'איז דא א גרויסע חילוק צווישן כה אכסוף און כה ריבון. איז פשוט איז געווען אויף די וועג, איז געווען די וועג דא דאס. וואס איז דא א יסודיות'דיגע חילוק. די חילוק צווישן כה אכסוף און כה ריבון איז אזוי. די idea פון poetry איז צו זאגן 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 עפעס, מעורר זיין, ארויפברענגען געוויסע images, געוויסע feelings, געוויסע ideas, און ברענגן דעם מענטש וואס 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 גייט מיט, צו ס'איז א painting, צו ס'איז א ניגון, צו ס'איז poetry אזוי ווי אין דאס, ער זאל ער זאל ער זאל געבן זיינע feelings צו דעם, יא, ער זאל אריינגיין אין די mode, ער זאל אריינגיין אין די זאך, און דו קענסט אים מיטנעמען. יעצט, כה ריבון טוט עס אויף א געוואלדיגע אופן. ס'איז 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 poetic, ס'איז נישט, און און ער גיבט דיך דיין דיין space, ס'איז דא ס'איז דא art, ס'איז דא א פלאץ ווי ער גייט, און ער גיבט דיך א געוויסע space וואס דארט קענסטו דיך טרעפן. כה ריבון, זאג די גאנצע, נישט כה ריבון, כה אכסוף, נישט קיין גארנישט, נישט קיין poetry בכלל, ס'נישט קיין poem, ס'איז גארנישט, ס'איז plain לשון קודש געשריבן, נאר וואס, ער גיבט ארויס, ער לאזט גארנישט איבער, ער זאגט אלעס, ס'איז בעצם אזוי ווי דו קענסט טרעפן ימים נוראים אזעלכע פיוטים נאכדעם דא ונתנה תוקף, ונתנה תוקף, ס'איז די זעלבע סיבה פארוואס ס' connect אזויפיל מיט די masses, ווייל ווייל ער לאזט נישט קיין, ס'איז נישטא קיין, ס'איז נישטא קיין poetry דא. ער זאגט דיך אפן און גראב מי ימות מי יחיה מי בעתו מי לא בעתו מי בקיצור יא. ס'איז דא אמאל וואס דו זאגסט די גאנצע זאך, דו לאזט גארנישט איבער, און אדער connect סטו מיט דעם אדער אסאך מאל איז עס too much, און נאכדעם איז דא אמאל וואס דו ברענגסט א מענטש צו א געוויסע פלאץ, און דו לאזט אים דארט, און די רעסט זאל ער אליין טון, ער זאל אליין צוקומען צום ווארט, יא? פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? אויב נישט איז דאס, אויב נישט דאס, ניין אויב נישט איז דאס אויך די ארט וואס דו דארפסט גיין פון דארט. איז איז דאס איז, וואס איך מיין צו זאגן די פרק, די פרק מיין איך געשריבן געווארן אויף א אופן, קיינער פירט נישט אויס צום, קיינער זאגט, קיינער קומט נישט אן צום ווארט, און וועגן דעם איז דא אסאך אנדערע ideas און feelings און איך מיין ס'איז בכוונה אז קיינער נישט, דו פילסט עס אבער דו ביסט נישט זיכער, דו פילסט עס אבער קיינער זאגט עס נישט בפירוש. meaning, אויב דו גייסט זיין intellectually honest, נעמי basically זאגט פאר רות צו גיין מפתה זיין בועז. דו קענסט נישט, קוק, ליין די דאס. בועז מודעתני, אשר יסוד נערותיו, הנה, הוא זורק גורם מפני הלילה, ורחצת, וסכת. ושמת שמלותיך עליך, טו דיך אן שיינע קליידער, שמיר דיך גוטע oils, וואש דיך אפ, גיי שטילערהייט, קיינער זאל נישט וויסן ביסט דארט. ווען ער גייט שלאפן, גיי צו די פיס, דעק אויף די פיס, ובאת וגלית מעגלותיו ושכבת, און די עיקר, דאס איז די point, און לאז אים עס נעמען פון דארט. יעצט. אונז דארף מיר אביסל פארשטיין פשטות, וואס זי זאגט דא איז זיי מפתה. זי זאגט עס נישט ווייל זי איז א ערליכע פרוי און זי האט נישט ליב צו רעדן גראבע זאכן, אבער דאס דארף מען נישט מסביר זיין. יא, ס'איז א יונגע פרוי אין די גורן ביינאכט אליין, אביסל אנגעטרינקן, יא, עד אשר כלה לאכול ולשתות, אביסל אנגעטרינקן אפשר, און יעצט די שאלה איז וואס וואס וויל דא נעמי? so. נעמי בעצם, לכאורה, מאכט אזא חשבון. רות, סיי רות און רות און בועז בעצם, בועז האט די שליסל, בועז איז דער למעשה וואס האט די שליסל דא אז זאל זיין א שם ושארית פאר אלימלך און פאר מחלון על כל פנים, און בעצם פאר נעמי אליין. די שליסל ליגט ביי בועז, בועז נעמט נישט די initiative, בועז טוט עס נישט, האלט נישט ביים טון. פארוואס? איך מיין אז ס'איז מרומז שפעטער אין די פרק, בועז האט מורא רות גייט אים reject ן. אזוי מיין איך עס גאנץ קלאר שפעטער אין די פרק. קען זיין ער וויל נישט overstep ן זיינע boundaries, קען זיין ער וויל נישט נעמען advantage פון א פרוי וואס איז יעצט אנגעקומען, און by the way קען זיין אפשר בועז וויל נישט ווייל זי איז א מואביה. זי איז א גיורת, זי איז א מואביה, ער זוכט עס נישט, כ'ווייס נישט. כל מיני זאכן וואס איך בין, ס'איז נישט קלאר דא, בועז פשטות, איין זאך ווייסט נעמי, בועז נעמט נישט די initiative. יעצט דא סוף כל סוף איז דא א גאנצע משפחה וואס גייט אויסגעמעקט ווערן פון כלל ישראל. אלימלך, נעמי, מחלון, כליון, קען זיין כליון האט נישט קיין hope אבער די אלע אלימלך מיט נעמי מיט מחלון גייען ווערן אויסגעמעקט. און קיינער טוט גארנישט וועגן דעם. און ס'איז נישט נאר דעם. נו, אז ס'ברענט נישט פאר בועז איז איין זאך. רות נעמט אויך נישט די initiative. יעצט וואס expect זי פון רות? ביסט דארט געווען א חודש צייט אדער מער, זיבן וואכן, ביסט דארט געווען א גאנצע קציר, האסט נישט געקענט עפעס מאכן ס'זאל געשען דארט? יעצט בעצם ס'סאונדט אביסל פראסט, אבער דאס איז ווי מ'דארף, מ'דארף פשוט זען ווי magnificent נעמי'ס thinking איז. ס'דא צוויי פרשות אין די תורה, איך מיין אז נעמי ווען זי האט זיך אוועקגעזעצט מיט רות האט געהאט אין front פון איר אפן א ספר בראשית. אין ספר בראשית איז דא צוויי מעשות. איין מעשה איז וואס אונז האבן שוין גערעדט פון אפאר מאל. תמר מיט יהודה און די זעלבע מעשה. דא בעצם א משפחה, ס'דא א א ער ואונן, אונן קערט מען נישט אזוי ווייט וועגן אבער ס'איז בעיקר ער. וואס תמר איז געווען חתונה געהאט צו, און תמר וויל בלייבן חתונה געהאט מיט איינעם אין די משפחה, תמר וויל מקים זיין דא א שם, אפילו יהודה בעצם איז דער וואס האט מעורר געווען די נקודה, אבער תמר גייט נישט חתונה מיט א צווייטן, תמר איז דא to stay. און למעשה זי זעט אז ס'גייט אדורך די צייט, און יהודה טוט גארנישט וועגן דעם. יהודה יהודה געבט איר נישט שלה, עס איז נישט דא וואס צו טון, איז וואס טוט זי? און זי גייט נישט מוותר זיין שלה, און וואס זי גייט דארט טון איז, זי ווייסט אז מען דארף, she has to take matters into her own hands, איז תמר לשם שמים נתכוונה, בלי שום ספק, מען קוקט דארט אריין אין די פסוקים, א פרוי וואס זיך מוכן, די באקאנטע ווארט פון קאצקער רבי, יא וואס איז די חילוק צווישן תמר מיט תמר און פנינה, אויף ביידע פון זיי שטייט אז לשם שמים נתכוונה, פארוואס האט פנינה באקומען א עונש און פארוואס האט תמר זוכה געווען צו משיח, איז זאגט קאצקער רבי, ווייל פון איר לשם שמים האט זי געטשעפעט א איד, פאר איר לשם שמים האט זי געווען מסכים אריינצוטאנצן מיט כבשן האש. על כל פנים איז די איז דא תמר סוף כל סוף האט דא געזען אז יהודה ברענט נישט די ס'ברענט נישט די המשך דא דא גייט ס'גייט דא ווערן אויסגעמעקט די זאך הקם זרע לאחיו ס'גייט אויסגעמעקט ווערן תמר זעט אז קיינער נעמט נישט די initiative האט זי גענומען די initiative איז עס א מורא'דיגע אויסגעהאלטענע זאך וואס זי האט געטון? ניין. ס'איז אפשר זייער א געמיינע זאך וואס זי האט געטון. נישטא קיין ברירה. זי איז געקומען אין א פלאץ און קיינער האט נישט געהאט די vision וואס זי האט געהאט, קיינער האט נישט געפילט desperate גענוג בעומק, ס'קען זיין אז דווקא די פרוי וואס פילט די potential וואס איז דא דא, זי פילט די potential of life, די potential פון געבן, די potential פון birth, די potential פון די future, א פרוי איז דאך דאס, און קען זיין דווקא וועגן דעם האט זי עס מער געפילט ווי יהודה, אויך יהודה האט אנדערע קינדער, אבער primary קען. okay, דאס איז scene number one. א אנדערע scene וואס איז זיכער זיכער נעמי געווען אפען אין די חומש, איז געווען לוט. לוט איז אין א מערה, און די גאנצע וועלט איז פארברענט, פון זיין פערספעקטיוו at least, פון זיין מיט זיינע טעכטער, אדער צוויי טעכטער. וואס זאגן די טעכטער דארט? זאגט די עלטערע טאכטער פאר די יונגערע טאכטער, וואס זאגט זי? לאמיר ליינען דא אין פרשת וירא, שטייט אזוי. די עלטערע טאכטער זאגט פאר די יונגערע טאכטער, לכו נשקה את אבינו יין, לאמיר אנטרינקען אונזער טאטע מיט וויין, רש"י מסביר, זיי האבן געהאלטן אז די וועלט איז דערנאך, יעדער איז געשטארבן, האבן זיי געזאגט okay לאמיר געבן פאר די טאטע וויין, און נאכדעם עס וועט ער וועט שלאפן, ער וועט נישט וויסן, און עס וועט שוין זיין וואס עס וועט זיין. און אזוי האבן זיי געטון, די ערשטע נאכט איינער די עלטערע געטון די ערשטע נאכט, די יונגערע געטון די צווייטע נאכט. די עלטערע געהאט א קינד, נו, ותלד הבכירה בן ותקרא שמו מואב, הוא אבי מואב עד היום. דא איז נעמי האט א חומש בראשית און זי קוקט און זי זאגט קוק וואס איז דא געשען, האסט דא בועז וואס איז א זון פון סלמון, א זון פון נחשון, א זון פון חצרון, א זון פון פרץ, א זון פון יהודה און תמר, יא, א אור אור אייניקל פון יהודה און תמר. האסט דא אין די אנדערע זייט האסטו רות, וואס רות איז א אייניקל פון די בכירה, די מואב, די וואס האט initiated די קינד רות, דא האסטו א אייניקל פון תמר, יהודה און תמר, האסט א אייניקל פון וואס רות איז די מואב, און זיי זענען דא צוזאמען, און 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 דא איז ווי נעמי step ט אריין און נעמי זאגט דאס איז דאך פון וועם זאלן ענק לערנען אויב נישט דאס איז ענקער גאנצע מציאות meaning they were both די birth פון ביידע פון די מענטשן were brought about ביי פרויען וואס האבן גענומען initiative ווען די מענער זענען געווען בעצם אדער indifferent אדער oblivious, און דווקא ווען די און און מ'האט ביידע זענען געווען אונטער disguise, יא, ביידע זענען ביידע האבן געגאנגען און זיי האבן געוואוסט אז אויב זיי גייען גיין צו די מאן directly און תובע זיין בפה גייט ער זיך ארויסדרייען, אזוי ווי יהודה האט זיך טאקע ארויסגעדרייט, איז ממילא דארף מען גיין מיט א disguise, מיט אזא מין disguise, מיט א, ס'איז צוויי פארקערטע מיני disguises, יא ס'איז דא איין disguise וואס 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 איך טו זיך אן, און ס'איז דא א disguise וואס איך שיק אים אן. Ironically, דא בעצם איז דא דא ביידע. דא איז זי זאגט ווארט ביז ער טרינקט, און נאכדעם דו טו דיך אן שיין. איז דא בעצם איז נעמי זאגט אז דאס, און נעמי דא ווייטער בעצם מער ווי רות, נעמי איז די דריטע פרוי וואס step ט דא אריין, און זי טראכט אז די גאנצע זאך גייט צוגרונד, קיינער טוט גארנישט, ס'גייט דא אויסגעמעקט ווערן א גאנצע משפחה, און זי step ט אריין און זי זאגט פאר רות הער מיך אויס דאס איז וואס מ'דארף דא טון, ס'איז אויסגעהאלטן? ניין. ס'איז כשר ויושר? זייער ווייט פון דעם. אבער וואס זאל מען טון? לא ימחה שמו מישראל, ס'גייט דא זיין א גאנצע משפחה וואס גייט אויסגעמעקט ווערן. און ס'איז אפילו נישט אזוי דרוש צו זאגן אז די די דריי די דריי מצבים פון, okay איך וויל נישט jump, I don't want jump the gun, אבער עס האט שייכות מיט. הוא אבי ישי אבי דוד, אבער איך וויל נישט אהין גיין יעצט, אבער דאס איז ממש, צו טראכטן אז דאס איז לידת משיח, איז ממש, איך מיין, ס'איז אפילו נישט דרוש, דאס איז פשט שבפשט. איז, צוריק צו אונזער מעשה. So נעמי, מיט איר חומש בראשית, זעצט רות אוועק און זי זאגט אים אויס, ס'איז מנהג אבותינו בידינו, דאס איז די איינציגסטע וועג. און אויב אזוי, גיי, דו טו אלעס, meaning דו ברענג אלעס צו א געוויסע פלאץ, וואס פון דארט לכאורה נעמי רעכנט זיך אז בועז עט איר מסתם אז ס'וועט זיין דארט עפעס ביינאכט. איך, פון, let's put it this way, again, איך זאג, די פסוקים געבן דיך נישט א definitive objective מצד נעמי, אבער צו זאגן אנדערש, צו זאגן אז ווען מען זאגט פאר איינעם ורחצת וסכת ושמת לנעלתך און דרייט דיר די פיס, צו זאגן אז מען רעדט דארט פון א ביזנעס meeting אדער פון א באשאו איז נישט פשט. און אויך, יא, meaning טראכט אריין ווי ער ענדיגט צו און זאגט דארט אז let him take it from there. וואס מיינט let him take it from there? Let him take it from there מיינט איך קען דיך נישט זאגן וואס צו טון, איך ווייס נישט וואס ער גייט טון, אבער לאז דיך פירן. און לאז דיך פירן, surrender צו זיין מצב. און וואס איז די פלאן? די פלאן איז אז ס'וועט זיין אזוי ווי יהודה און תמר, ס'וועט זיין אזוי ווי לוט, whatever ס'וועט זיין, ס'וועט ארויסקומען דא א המשך. איז א חילוק ווי אזוי, ס'וועט זיין דא א המשך. פיין. דו רעדסט שוין זייער טעכניש. ווייל אפילו נאך קבלת התורה קיין גרויסע עבירה נישט דא דא. וואס איז די עבירה? דו ביסט א רמבמיסט? ניין, איז ממש א שיטת הרמב"ם דאס. נישט קיין עשיה קדושה. בפרט אז זי וויל בלייבן חתונה געהאט, זי קען באשטיין עס זאל זיין אפילו א קידושין, און לאמיר זאגן, די אמת איז, בועז איז א moral מענטש, בועז גייט איר נישט אוועק ווארפן, נישט ווי אמנון חלילה, אמנון און תמר, בועז גייט איר חתונה האבן מיט איר, יא, צומארגנס זענען זיי זיך חתונה געהאט, איז די objective איז לאו דווקא זאל געשען איינמאל, און ניין, די objective מסתם איז אז זיי זאלן חתונה האבן. אבער ווי אזוי קען מען ברענגן די אז בועז זאל זיין געצווינגען חתונה צו האבן אין אזא מצב זיין געצווינגען חתונה צו האבן? יעצט חזל זאגן א גראדע זייער אינטערעסאנטע הערה, ס'איז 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 די סיבה פארוואס ס'איז אביסל דרוש און ווייניגער פשט איז ווייל ס'איז דא א אנדערע פשט פאר דעם. עסט אריינקוקן איז לאמיר יעצט איבערליינען די פסוקים. ותאמר לנעמי חמותי בתי הלא אבקש לך מנוח אשר ייטב לך. ועתה הלא בועז מודעתנו אשר ישא את נערותיו, און קען זיין דאס איז די ווארט אשר ישא נערותיו, און דאס האט נישט געהאט קיין ענין צו גיין beyond דעם, הנה הוא זורה את הגורן הזורע מלילה ורחצת וסכת ושמת שמלותיך עליך, וירד, זעסט וירד איז א קרי מיט א כתיב, שטייט וירדתי, אל תעבוד לאיש אשר כלוס לחם ולשתות, ויהי בשכבו וידעת את המקום אשר ישכב שם ובאת וגלית מעגלותיו ושכבת, ושכבתי, ויגד לך את אשר תעשי. די חזל זאגן אז ווען שטייט וירד, שטייט וירדתי, מיינט בעצם אז נעמי זאגט איך גיי מיט מיט דיך. נאכאמאל, די סיבה פארוואס ס'איז אביסל לייכט איז ווייל ס'איז געווען אזא version פון שרייבן ווען מ'רעדט צו א נקבה, אפילו מ'האט געזאגט וירדת האט מען געלייגט צו א יוד אזוי ווי מ'זאגט אייביג א יוד ביי א נקבה. אבער ס'קען אבער זיין, און חזל זאגן אבער אז נעמי גייט מיט, עס איז בעצם ווייל נעמי דאגה'ט נישט נאר פאר רות. נעמי זאגט פאר רות איך דאגה פאר דיך, בעומק אבער נעמי'ס future איז אויך at stake דא. און וועגן דעם וירדתי מיינט בעצם איך גיי אויך מיט, דו גייסט פאר ביידע פון אונז. דו גייסט נישט נאר פאר דיך, דו גייסט פאר ביידע פון אונז. פיין. וואס איז די key? ויגד לך את אשר תעשון. פון דארט און ווייטער זאג איך דיך גארנישט. פון דארט און ווייטער לאז דיך פירן. ותאמר אליה, כל אשר תאמרי אלי אעשה. אלי איז א קרי ולא כתיב. פיין. וואס דו זאגסט מיך וועל איך טון. ותרד הגורן ותעש ככל אשר ציוותה, ציוותה, יא, חמותה. so זי געגאנגען צו די גורן און זי האט געטון אלעס, כ'מיין די סיבה פון די ווערטער שטייט דא צום צווייטן מאל איז ווייל up until this point האט זי גע follow ט יעדע זאך perfectly, אלעס וואס ורחץ, ושמת זר, די גאנצע מעשה. ויאכל בועז, יעצט קוקט מען פון די general מעשה, מען קוקט נישט פון איר דאס, ויאכל בועז וישת וייטב ליבו, יא וישת וייטב ליבו מיינט כטוב לב המלך, יא, ביין. ער האט געטרינקן, ער האט געפילט איז דאס, ער איז געווען אין א גוטע, ער איז געווען אויפגעלאזט, אין א גוטע mood, ויבא לשכב בצער האמה, ער איז געגאנגען שלאפן, ותבא בלט, זי איז געגאנגען שטילערהייט, ותגל מרגלותיו ותשכב, זי זי האט אויפגעדעקט זיין פיס, זי איז געגאנגען שלאפן דארט. ניין, ער איז געגאנגען שלאפן, פארוואס ער איז געשלאפן דארט, חזל זאגן, און ס'איז, מ'זעט פון ספר שופטים, תקופת השופטים איז נישט געווען קיין מורא'דיגע גוטע תקופה, גנבים, גזלנים, רצחנים, מנאפים, אלץ איז געווען דארט, און דאס איז געווען א, קען זיין א מורא'דיגע מ'גייט גנב'נען, ס'איז דא אנדערע מדרש חזל זאגן אז מענטשן, די יוגנט האבן זיך געדרייט אין די פעלדער דעמאלטס, געטון כמעשה הבחורים, און ממילא איז איז האט ער prefer ט דארט צו שלאפן. ויהי בחצי הלילה ויחרד האיש וילפת. basically אינמיטן נאכט בועז האט זיך איבערגעדרייט, כאילו, יא, מען שלאפט אינמיטן נאכט, ער stretch ט, דרייט זיך איבער, וילפת בעצם און נאכדעם ויחרד האיש, און ער האט זיך צערודערט, והנה האשה שוכבת מרגלותיו, ויאמר, מי את? so איך גיי ליינען די נעקסטע צוויי פסוקים זייער שנעל. ותאמר אנכי רות אמתך, ופרשת כנפיך על אמתך כי גואל אתה. ויאמר ברוכה את לה' בתי, היטבת חסדך לאחרונים מן הראשון לבלתי לך זכר בכירים ד' משה, ועתה בתי, אל תיראי כל אשר תאמרי אעשה לך. so וואס געשעט דא איז, איז אז איך מיין רות האט דא ארויסגע step ט פון די, קען זיין זייער א important זאך וואס איר שוועגער האט איר געזאגט, אי זי אין די מצב וואלט געדארפט ענטפערן רות. That's it. דארט וואלט זיך געדארפט ענדיגן דאס, און ער וואלט אליין פארשטאנען, ער וואלט געזען פונקטליך ווי זי האט אנגעטון, ער וואלט געזען איר mood, ער וואלט געזען whatever, און ער וואלט, אבער רות, אבער רות זעט אויס אז אין די מינוט האט רות געמאכט א decision, אדער זי געמאכט פריער, אבער בעצם רות האט נישט געוואלט נעמען דארט. רות האט געוואלט קלאר מאכן אז זי טוט נישט מעשים אשר לא יעשו, זי זוכט נישט דא, בעצם רות קומט דא ארויס אלס איינער וואס זי זוכט, זי זוכט איינער זאל אויסלייזן איר מיט איר מאן, מיט איר משפחה, אין די most technical sense, meaning זי וויל. זי האט א מטרה דא, זי איז נישט דא יעצט, זי איז נישט אינטערעסירט אין עפעס א back channel, זי וויל עס טון אויף א נארמאלע גוטע כשר'ע וועג. און ווען ער פרעגט, ווען ער פרעגט איר מי את, אנשטאט צו ענטפערן רות און לאזן אים נעמען די initiative, step ט זי אריין און זי זאגט פונקטליך וואס זי וויל. זי זאגט הער מיך אויס, איך הייס רות, דו ווייסט גוט ווער איך בין, דו ביסט די שליסל דא, דו ביסט די גואל, און האב חתונה מיט מיך, האב חתונה מיט מיך ווייל דו ביסט די גואל. איך מיין אז בעצם אין אין ס'איז אזא romantic setting, אבער די conversation איז אין איין מינוט געווארן מורא'דיג legal, מורא'דיג technical, און און מורא'דיג למעשה. איך וויל דו זאלסט חתונה האבן מיט מיך, כי גואל אתה. איך וויל נישט קיין מעשה, איך וויל נישט קיין שטיק. האב חתונה מיט מיך. און בועז זעט אויס איז ממש איבערגענומען געווארן. ווייל נאך די גאנצע דרשה וואס בועז זאגט איר, וואס זאגט איר בועז? ועתה בתי, אל תיראי, האב נישט קיין מורא, כל אשר תאמרי אעשה לך, אלעס וואס דו זאגסט גיי איך טון, I'm following your lead. בועז איז נישט געווען דארט ווען נעמי האט געזאגט פאר רות, וואס האט בועז געזאגט פאר רות? וואס האט נעמי געזאגט פאר רות זאל זאגן דארט? כל אשר, והוא יגיד לך את אשר תעשון. והוא יגיד לך את אשר תעשון מיינט לאז אים נעמען קאנטראל. און אונז ווייסן מיר לכאורה וואס נעמי האט געמיינט מיט דעם. רות לייגט דא אראפ איר פיס, רות נעמט קאנטראל, און בועז זעהט עס און ער appreciate עס, און ער זאגט ביסט גערעכט, און איך וועל דיך נאכגיין. דו ביסט, ער appreciate אויף א מורא'דיגע, און ער רעדט עס אויס, ס'איז א beautiful זאך, די אנדערע מאל אונז האבן אויך געזעהן, בועז רעדט אויס זיין appreciation פאר רות אויף א beautiful אופן. און די ווארט גואל וואס רות האט דא גע mention ט, גייט ווערן גע mention ט אין איין פסוק, לאמיר זעהן, איינס אדער צוויי, לאמיר זעהן, ויאמר מי את, ווער ביסטו? און בעומק, מי את, ס'קען זיין אז ער האט געזעהן ווער ס'איז. מי את קען אויך מיינען, ס'גייט אזוי מיינען סוף פון די פרק, וועגן דעם וויל איך מאכן אביסל א גזירה שווה פון דא און סוף פון די פרק, אז ס'מיינט, ס'מיינט נישט ווער ביסטו, ס'מיינט וואס ווילסטו? דאס מיינט עס. און די תירוץ פאר דעם וואס רות האט פארשטאנען וואס ער האט געמיינט צו פרעגן איז, דו ווייסט וואס איך וויל? איך הייס רות און איך וויל ופרשת כנפיך לפני כי גואל אתה. לאמיר זען. ויאמר ברוכה את לה' בתי. ביסט געבענטשט צום אייבערשטן. היטבת חסדך האחרון מן הראשון, דיין צווייטע חסד וואס דו האסט יעצט געטון, וואס, גייט ער שוין אויסרעדן, לבלתי לכת אחרי בחורים דלי משא, אז דאס אז דו ביסט נישט נאכגעגאנגען די בחורים, דאס וואס איך האב געמיינט צו זאגן פריער ווען איך האב דיך געזאגט אז בועז האט חושד געווען אז דאס קען זיין די סיבה וואס בועז האט נישט approached רות ווייל ער האט מורא געהאט אז זי גייט אים reject ן, איז ווייל דו זעסט עס דא, בועז בועז קוקט עס אן אלס א מורא'דיגע חשיבות אז דא דארט בחורים די גאנצע טאג ביסטו אין פעלד זיבן וואכן ס'דא דארט בחורים עם ד' משה נישט קיין נפקא מינה ווי די מדרש דא אויפן פלאץ רעדט אויס אז קיינער האט נישט חתונה מיט א אכציג בועז על פי חשבון אונז גיימער מאכן די חשבון מיט סוף הריס בועז האט געדארפט דא זיין אכציג ניינציג יאר אלט בועז איז געווען זייער אלט קיינער טוט דאס נישט. דאס איז נישט, ס'איז נישט א choice וואס זי האט געמאכט פאר פאר any אנדערע reason besides פארן בלייבן focused אויף די fact אז זי וויל דא דווקא חתונה האבן מיט מיט די גואל. און בועז בועז קוקט אן אלס א tremendous דאס אז דו האסט דיין חסדך הראשון הער איך, פיין דו ביסט מיטגעגאנגען מיט דיין שוויגער, אבער צו גיין נישט חתונה האבן און גיין חתונה האבן דווקא מיט א גואל, מורא'דיג, ס'איז א מורא'דיגע חסד. ועתה בתי אל תיראי האב נישט קיין מורא כל אשר תאמרי אעשה לך כי יודע כל שאר עמי כי אשת חיל את, יעדער ווייסט אז דו ביסט א מורא'דיגע אשת חיל, דו ביסט א מורא'דיגע א געוואלדיגע פרוי, מורא'דיגע character, און און והגפן און והגפן, די הגדרה וואס די נביא זאגט, וואס די נביא זאגט אויף אויף בועז, איז נעמי מודה לאישה איש גיבור חיל משפחת איז א איש חיל זי איז א אשת חיל יא איז א איז זי זאגט יעדער ווייסט אז דו ביסט א אשת חיל ועתה כי אמנם כי אמנם כי גואל אנכי וגם יש גואל קרוב ממני זאלסט וויסן דא זעסטו ווי די ווי די mood וואס די mood האט געהאט אזויפיל tension זייער א specific type פון tension. יא ס'איז געווען א, דו קענסט פילן די tension, זי גייט אראפ אין די גארדן, שיין אנגעטון, ביינאכט, מיט די גאנצע מצב, מען קען שמעקן די scented candles אין די לופט, right? ס'איז, ס'איז דארט! און ס'ווערט אזא מין טרוקענע legal technical conversation. זאגט ער אזוי, איך בין טאקע די נענטסטע גואל, איך בין א גואל, אבער ס'איז דא א גואל וואס איז נענטער ווי מיך, און ממילא ליני הלילה, שלאף דא ביינאכט. ער זאגט נישט שכבי by the way בכוונה, right? ליני, ליני האט נישט די זעלבע connotation ווי שכבי. איז ליני הלילה, והיה בבוקר זיין צופרי, אם יגאלך, טוב, אויב וועט ער דיך אויסלייזן איז גוט, און טוב יגאל, איז אוודאי וועט ער דיך גואל זיין, ואם לא יחפץ לגאלך, וגאלתיך, וגאלתיך אנכי חי השם. דא זאגט ער יא שכבי עד הבוקר. איז אין די צוויי פסוקים זאגט ער זעקס מאל די ווארט גאל, פשוט די שורש פון גאל, גאולה, איך וויל מארגן מארגן אדער די נעקסטע טאג רעדן באריכות וועגן די גאנצע ענין פון גאולה, אבער דא שטייט זיבן מאל פארשטייט זיך, אין די conversation צווישן רות און בועז שטייט זיבן מאל די ווארט גאולה, ווייל דאס איז די נושא דא, להוציא מליבם פון יא יעדער איינער מען קוקט אן די. מען קוקט עס אן גלייך און ס'איז מורא'דיג, עס איז נישט אמת, ס'איז deceiving. די תוכנית אפשר מצד נעמי איז געווען to put the wheels should turn אין א געוויסע אופן וואס נעמי האט אויסגערעכנט אבער רות לכאורה דא האט גענומען initiative און רות איז געקומען מיט א אנדערע פלאן. רות זאגט, רות איז focused, רות וויל נישט קיין שטיק, זי וויל נישט טון קיין זאכן בדיעבד, רות וויל עס טון און זי גייט עס טון און בועז גייט איר נאך. און אויב נעמי'ס פלאן איז געווען אז רות זאל זיך לאזן פירן ביי בועז, למעשה בועז לאזט זיך פירן ביי רות. און דא קומט ארויס בעצם רות אלס א אלס א מורא'דיגע character, מצד שני בועז, בועז קומט ארויס אבער נאך חשוב'ער, ווייל סוף כל סוף בועז האט דארט געקענט טאקע טון וואס ער וויל, פארוואס פארוואס האט ער עס טאקע נישט געטון? איז חזל זאגן אז די מדרש זאגט אז בועז א גאנצע נאכט האט אים די יצר הרע אריינגערעדט אין אויער, דו ביסט א פנוי, זי איז א פנויה, ס'איז אלץ כשר וישר, ורחצת מיינט דאך אויך א מקווה מסתם, איז איז דאך אלעס גוט. א גאנצע נאכט, עס האט אים געברענט. דאס איז אייביג די פראבלעם, ווייל אונז אייביג קוקט מען אן, בועז האט נישט קיין יצר הרע. דרייט אין קאפ, בועז איז חזל זאגן אז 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 ס'האט אים, און וועגן דעם האט ער געזאגט חי השם. וגאלתיך אנכי חי השם שכבי עד הבוקר, זאגן חזל חי השם מיינט ער האט משביע געווען, ער האט משביע געווען זיין יצר הרע, זאגט חי השם איך גיי עס נישט טון, חי השם שכבי עד הבוקר אז איך גיי דא, איך טו גארנישט. יא, meaning א גאנצע נאכט איז זיך צופליקט צוריסן אינעווענדיג, אבער למעשה על כל פנים האסטו דא די scene, האסט די scene ווי ס'איז דא דא צוויי. וואס זאל ער טון? ווי זאל ווי גיין? די רעדסט כאילו ס'איז קען נישט ס'איז ביינאכט מ'גייט נישט קיין ערגעץ ביינאכט מ'גייט ביז די מ'גייט ביז פאר נאכט גייט זי אהיים גיין לאמיר אונז דארף מיר גיין בעצם לאמיר ענדיגן די פרק ס'דא ממש אזויפיל צו רעדן דא ותשכב מגלותיו האלא ותש ווען איז ווען איז מנחה? ניין איך דארף ענדיגן די פרק. ותשכב מעגלותיו עד הבוקר ותקום בטרם יכיר איש רעהו פאר מענטשן האבן געקענט זען איז זי אויפגעשטאנען ויאמר און ער האט געזאגט אל יוודע כי בא איש אל הגורן ס'איז נישט גוט מ'זאל חושד זיין מענטשן זאלן זען אז ס'איז געווען דא א פרוי און ס'איז בעסער מ'זאל נישט וויסן ויאמר הבי המטפחת אשר עליך זי האט גענומען זיין kerchief ויאחזו בה הלצה ותאחז בה וימד שש שעורים ער האט געמאסטן זעקס איפה פון שעורים אדער זעקס א מידה פון שעורים וישת אליה ויבא העיר. ותבא אל חמותה, זי איז געקומען צו איר שוויגער ותאמר מי את בתי? ווער ביסטו? איז דא איז אלע רוב מפרשים זאגן מי את מיינט זי געקלאפט אויפן טיר, ס'איז נאך געווען פאר צופרי, פרעגט ווער איז דארט? לכאורה נישט דא, זי זאגט בתי, זי רופט נישט בתי יעדער וואס קלאפט אויפן טיר, right? ניין, מ'רופט נישט קיין בתי מיידל, און ווער זאגט ס'איז א מיידל? ניין, מ'זאגט נישט. בתי, רופט נישט קיינעם בתי פרעמדע מענטשן. זי ווייסט אז מי את, אזוי ווי חזל זאגן, זי פרעגט מי את, ווער ביסטו, דו ביסט די אשת איש אדער דו ביסט א פנויה, אזוי פרעגן, אזוי זאגט די מדרש, דאס איז טייטש די ווערטער, און דאס, מי את מיינט וועלכע, וואסערע מענטש ביסטו, יא, ביסט א, ביסט אוועקגעגאנגען איין מענטש, ביסטו צוריק געגאנגען, וואס איז דא געשען? און וועגן דעם האב איך געזאגט אז פריער ווען בועז פרעגט מי את, קען זיין ס'ליגט די זעלבע שאלה מי את, וואסערע intentions ביסטו דא געקומען, ווער ביסטו, וואס ווילסטו, וואסערע מענטש ביסטו יעצט ווען דו קומסט? ותגד לו את כל אשר עשה לה האיש. און דאס איז זייער אינטערעסאנט, ווייל די איינציגסטע זאך וואס די איש האט נישט געטון איז עשה לה. איז זייער אינטערעסאנט פארוואס, אבער למעשה, זעסט, דאס איז וואס איך מיין צו זאגן, אז ער לאזט דיך נישט מיט גארנישט. ווייל למעשה די ענדיגסט, וואס קודם האט געזאגט עשה לה האיש, גייסט אוועק מיט סוף געזאגט אפשר מחשבה, אפשר יא, איך ווייס נישט. דאס איז, די גאנצע פרק איז מורא, ער גיבט דיך, דו קענסט עס טאפן פון אלע זייטן, אבער דו וועסט קיינמאל נישט וויסן. און ער וויל דו זאלסט האבן אלע די thoughts און אלע די ideas, ווייל ווייל דעמאלטס וועסטו טראכטן וואס וואס די מענטשן דא טראכטן, וואס טראכט בועז, וואס טראכט רות, וואס טראכט נעמי, וואס יעדער איינער, וואס ווילן זיי, ווי ווילן זיי אנקומען, וואס זענען די אמצעים וואס זיי נוצן, וואס וואס טוען זיי יא און וואס טוען זיי נישט. און דאס איז די דאס איז די ותאמר ששת שעורים האלה נתן לי כי אמר אלי אל תבואי ריקם אל חמותך. ותאמר שבי בתי עד אשר תדעי אחי פל דבר כי לא ישקוט האיש כי אם כי לדבר היום, דא זעסטו אז ער איז א איש גיבור חיל, אז ער איז טאקע א איש חיל, אז יעדער ווייסט, ס'איז זייער beautiful, ווייל ווייל ער זאגט איר כי יודע כש ארמי כי אשת חיל את, ס'איז אויך יודע כש ארמי אז ער איז א איש חיל, און לא און זי זאגט אויף די מענטש, כי לא ישקוט האיש כי אם כי לדבר היום, איך קען אים, איך קען אים, ער גייט, אויב ער האט געזאגט, I'll make it happen. So דאס בעצם, דאס איז, ס'איז דא אזויפיל באמת, די פרק איז דא, איז דא א וועלט, ס'איז דא א וועלט פשוט ווייל דאס איז די, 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 ס'איז נאך אזא באמת א וויכטיגע חלק, אויב מען גייט גיין טאקע מיט די pattern פון מואב, תמר, רות, איז דאס, איז דא אזויפיל באמת צו לערנען פון אלע דריי פרשות, און באמת פון אלע דריי פרויען, פון און און דאס מיינט אפשר בזכות נשים נגאלו, ס'איז דא א געוויסע vision, ס'איז דא א געוויסע, ס'איז דא א געוויסע vision וואס אין א צייט פון חורבן, אין א צייט ווען ס'איז נישט דא גארנישט, ס'איז נישט דא קיין future, די פרוי די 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 וואס פילט, יא, מ'קען עס זען ביי תמר, און מ'גייט זען by the way, די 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 וואס לערנט אונז אויס אז מ'רעדט דא פון תמר איז רות אליין, די מגילה אליין גייט reference ן תמר, די איינציגסטע מאל אין תנך וואס תמר רעדט איז גערעדט דערפון, אבער דאס איז מארגן. איז אבער די די idea אז די potential פון life ברענט פון אינעווענדיג, די potential פון פון די future פון פון לעבן, ווען אפשר די ווען אפשר יהודה און און לוט און און בועז קענען נישט נעמען די initiative, זיי זענען אדער צו פארטון אין די חורבן, אדער זיי האבן נישט די vision וואס ס'נעמט צו קענען טון די מעשה that's gonna push over the edge און דאס גייט און eventually דאס איז די גאנצע idea פון משיח, איך וויל נישט רעדן דערפון ווייל דאס באלאנגט צו סוף פון די מגילה, אבער דאס איז די vision, דאס איז די די ultimate נשמה פון משיח וואס ווערט געבוירן ווען בעצם ס'איז נישט געווען קיין שום רעכט זאל ווייטער אנגיין, און ס'איז געקומען פון א מהלך המחשבה פון טראכטן פון די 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 potential פון life ברענען און און ברענגן נאך א דור. so ס'איז עכט promise ס'איז דא אזויפיל וואס כ'ווייס נישט אפילו וואס כ'האב יא געזאגט וואס כ'האב נישט געזאגט. okay פיין גיימער.